Phung kaham. Tini ang tei waisa nong bwskango haino hai tei kaisa recipe kwtal twi phaiphikha. Tini ang nong bwskango khlai phunuknai siping bai mairung kwrwino awang. Hwnkhe o mairung kwrwino swkang, omo khasa mairung, o khasa mairungno swkang chomwi ang oro guri khlaina hakha. Hwnkhe omono ang swkang tabuk yogwi nahanai. Karai yokhe omo swkang yogwi nahakha ang tabuk. Hwnkhe oro bo siping nahakha. Hwnkhe o sipingno bo yogwi ma nahanai. Hwnkhe ang tabuk swkang o mairung kwrwino yogwi nahagrana. Ekdom srai srai khe yogwi nahana nangnai. Ekdom srai srai khe eko hai khe. Hwnkhe omo khe siping, o sipingno bo karai khe yogwi ma nahanai. Omo bo bini sakni bahai motom no khe aswk koijon tongma yoknai. Belai kwkham khe bo yok khe wngya, kisa ojon khe ma nangnai. Hwnkhe siping khe eko wngkha. Hwnkhe sipingno sob somoi kisa omo hai khe mosilai naidi, omo hai khe bisingni omo hai khe mosilai kisa motom sui naidi bahai wngkha. Hwnkhe obo khe wngsukha ekdom cherem cherem wngsukha. Bono mwthagwi mankha tabuk. Hwnkhe tabuk eko mairung yokmani bo ekdom ojon wngkha eko. Eko omo hai khe ekdom srai srai khe ma yoknai bono. Hwnkhe tabuk oro ang twi rwui, twi rwui o mairungno oro songranai. Tei o kono mairung kwrwino. Tabuk hwnkhe ma songnai. Hwnkhe ang tabuk oro som rwui sapul sinai abono. Som oro chamus kaisa rwnai. O sersa mairungni guri ba. Oro tei kwtwi rok kusman riya, ang som simi rwui sapulnai. Tabuk ang eko omo hai khe dului naha baikha. Omo hai khe. Hwnkhe tabuk omono swrapsa kholobwi tongranai 10-15 minute swk. Hwnkhe obo kholobwi tonsani ang tabuk o sipingno, eko sipingno kisa sukrubwi nahagranai. Asta asta hwnkhe ang khe kisa oko wngya bahai nongkhiya. Sukrubwi nahakhe to teisa bahai nongkhoro. Hwnkhe aboni bagwi omono kisa sukrubwi nahagrana tabuk. Hwnkhe ang tabuk swkang omono mixer o khe gura khlai nahagrana. Kisa bisi belai bo gura khlaiya. Kisisa haino kukrub drop khe nahanai. Gura khlai nahakha tabuk omono. Hwnkhe tabuk omono kisa o kwtwi bai khe songnai. Hwnkhe ang tabuk eko o kwtwino swkang songwi nahagrana. Muthungwi nahanai, oro tai twi tai riya. Sudu muthungwi simi o siping bai khe bono sapulnai. Oro tai kusman tai rwliya. Hwnkhe eko kwtwi tongkha tabuk. Hwnkhe tabuk oro siping bai khe sapul sinai ang. Hwnkhe ang tabuk eko omono oro thok bului boksa ri rikha. Eko dego. Hwnkhe ang tabuk eko omono, omono eko omo hai khe, omo hai khe dolnai. Belai rwja bo ta khlaidi, belai patla bo ta khlaidi. Eko thik omo hai khe, eko omo hai khe. Hwnkhe oro, eko oro, oro siping rwnai. O siping bai kwtwi okono. Hwnkhe omo tabuk omo hai khe, omo hai khe dolnai. Omo hai khe dolwi omo hai khe bini bukhukno hai khe mothorwi rwnai. Omo hai khe. Tikhlai baikha, hwnkhe bahai wngjak baikha ano recipe, awang swnamani siping bai. Hwnkhe jodi no chajagwi tong baikha, hwnkhe like, share tei subscribe khlai baijadi. Hwnkhe tei puila theke paithak jora nai tongmani bagwi jottono belai belai khe hambai.